da. Croeso i'r Oedfa. A dwi ddim yn siŵr, mae'n debyg, dyw meic ddim yn gweithio bore yma, felly gobeithio bod chi'n clywed fi. A dwi ddim yn siŵr ydy pobl ar Zoom. Fydden nhw'n croeso i'r rhai ohonoch chi sy'n ymuno ni ar Zoom. Sul nesaf, i ni mynd i gael cwmni un o'n cyn-weinidogion dyfrig fydd yn gwasanaethu bore Sul nesaf. Trefniadau angladd Richie Thomas. Bydd angladd Richie yn yr amlosgfa yn Llanbrasio, wythnos sydd i'r Mawrth, yn 9:20 am 11 o'r gloch y bore. Yn yr amlosgfa ar y 9:20 am 11 y bore. Ac ar nodyn mwy hapus, dwi'n siŵr bod chi gyd yn barod i ymuno gyda fi i longyfarch dau sy'n weithgar iawn yn ein heglwys ni, sef Peter Alice Anderson, sy'n dathlu 57 mlynedd o briodas heddi. Felly fi'n credu bod yn hyn. Gan ddiolch am y gwaith mae'r ddau ohonyn nhw yn i'w wneud yma yn y Tabernacl. Fe gymrwn i'r offro yn awr. O ddew i tad yn efo las sanctaidd, derbyn yr rhoddion hyn i waith deglwys i. Ac wrth i derbyn nhw, da ni'n gofyn i ti derbyn una hefyd yn yr un modd. Gan bod ni'n gofyn i nhw ac yn enw ac yn heiddiant yn harglwyd Iesu Grist. A bore da. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi ac ymddiheuriadau am y meics. Da ni'n gwybod beth sydd wedi digwydd, os mae'r tywydd poeth ydi o'n ebeidio. Ond os da chi'n mynd clywed yn y gefn, ofyn i chi fod ymlaen ychydig i glywed. Ond mi fyddai'n projectio'n llais cymaint ag allai ac ymddiheuriadau am rhai bethau ti allan a tu hwnt i'n dwylo ni. Ond mae hi yn Sul ECWM heddiw, Sul Cyngor y Genhadaeth Fyd-Eang. A dwi'n gwybod bod sawl un ohonoch chi wedi clywed fi'n sôn am ECWM, sawl tro dros mewn Syria felly ac mewn pregethau yn aml iawn. Ac hynny, mi rydw i yn un o ymddrydolwyr ECWM ac yn fraint o cael gwneud hynny mewn gwirionedd. Yn edrych ar eu polisia nhw, rhan o'r ymddrydolwyr sydd yn llywodraethu ECWM mewn gwirionedd. Ac da ni'n dîm o ryw ddeuddag i gyd sydd yn gwneud hynny ar draws y byd i gyd. Ond bob blwyddyn ar yr ail Sul o Gorffennaf, fel arfer mae hi'n Sul ECWM ac eleni y thema i grym trawsnewid. Sut mae trawsnewid yn edrych ynddo? Felly, da ni'n gynnig heddiw ynghyd â sawl eglwys arall sydd yn perthyn i ECWM ac mi fyddai'n ni'n darllen yr un darlleniad a'r un gweddia yn ogystal gyda ein gilydd. Ond dwi am gychwyn gyda'r gweddi agoriadol o fan hyn sydd gan ECWM i gadwch i ni gweddio. Ar blwydd pan fydd bomiau'n chwibanu drwy'r awyr tuag at deuluoedd, gadwch i ni gynnig ein cartrefi fel lloches. Pan fydd bwlis yn targedu'r rhai diamddiffyn, gadwch i ni sefyll mewn unrhyw. Pan fydd arian yn prynu gweithredoedd o gasineb a therfysgaeth, gadwch i ni rannu ein holl roddion.
Pan ddywedir wrthym am fod yn gynhyrchiol am resymau trachwant, gadwch i ni wario ein hegni ar adeiladu perthnasoedd gofal. Dyw pob pŵer a Dyw a ddiwisiodd roi'r gorau i bob pŵer. Disg ni i fod yn agored, i edrych ar ôl y byd a'i gael. Roi ni galona o dosturi at y rhai mewn angen. Helpa ni gydnabod ein hiraeth am sefydlogrwydd ac am bwer. A chaniatáu ni dyfu mewn gofynidrwydd a thosturi. Bydded ni ddod a bydded ni fod yn glau yn dydwylo, yn barod i gael yn traws newid gen ti. Gan y bod ni'n gofyn hyn o'r llinenw ac yn hyddiant yn harbryd Iesu Grist. Amen. Mae gadwch i ni droi at Emyr Rhif 100. Emyr Rhif 100. Ti sy'n lliwio'r bod yr amser ac yn creu pob newid fydd. Gwrando i o'r ein deisyfiadau a chlyfha nawr ein ffydd. Yno ty cawn holl fodolaeth, ti yw grym ein bywyd ni. Rwyd griawdwr a chynhaliwr, ystyr amser ydw i ti. Ac yn y blaen, Emyr Rhif 100. sydd i gyd fynd gyda thema eleni
ydy o'r Efengil yn ôl lyc, ac hi benod 10, adnodau 38 i 42, ac yn hartref Mair a Martha, wrth gwrs, yr ydyn ni yn fan hyn. Wrth i Iesu deithio yn ei flaen i Jerusalem gyda'i ddisgyblion, daeth i bentref lle roedd gwraig o'r enw Martha yn byw. A dyma hi roi croeso iddo i'w chartref. Roedd gan Martha chwaer o'r enw Mair, ac eisteddodd hi o flaen yr arglwydd yn gwrando ar yr hyn roedd yn ei ddweud. Ond roedd yr holl baratoadau roedd angen i gwneud yn cymryd sylw Martha i gyd. A daeth at Iesu a gofyn iddo, Arglwydd, wyt ti ddim yn poeni bod fy chwaer wedi gadael i mi wneud y gwaith i gyd? Dwed wrthi am ddod i helpu. Martha amwyl, medda'r arglwydd wrthi. Rwyt ti'n poeni ac yn cynhyrfu am y pethau yna i gyd. Ond dim ond un peth sydd wir yn bwysig. Mae Mair wedi dewis y peth hwnnw, a fydd neb yn gallu gymryd oddi arni hi. Mae bendith Duw ar y darllian a'r gwrando ar yn cyfarni bore yma. O fideo sydd gyda fi ddangos i chi rwan, ac fideo sydd wedi baratoi rhan o gynllun y ffordd gan Undebr yn Gynwyr, ac mae hwnnw'n sôn am y cyngor y genhadaeth yn ei deuang am perthynas ni gyda Ogwr, ac mi welwch chi rhaid wynebau cyfarwydd, dwi'n siŵr, wrth i ni wylio fideo yma. Gynadaeth i ni yn Ogwr chwedl yn ein. Sydd yn ymdwyn i ni deulu o 32 oed bwysig. Nifer eraill ohonyn nhw yn y hen Eisteddfodol yn ôl Tawedd ac yn Asia ac yn Cadi B. Dwi'n un o'r ymwybyddiaeth yn eistedd ar y bwrdd ac yn gyfrifol am rheol hi a llywodraethu bod yn rhan o lywodraeth Ogwr. A mae hynny'n gyfrifoldeb mawr, ond hefyd mae'n fraint ac yn llawenydd i ddweud i gwrdd â pobl sydd o gwmpas y bwrdd, rhyw 15 ohono ni sydd yn dod ar draws y byd, fel rhyw regis ar draws y gro. Personol o fod yn rhan o waith Ogwr. Dwi wedi bod yn lwcus iawn dros y blynyddoedd, ac yn ifanc iawn dwi'n cofio cael mynd pan o'n i yn 18. Ar y rhaglen cyntaf, rhaglen i bobl ifanc i fynd draw i Canada i weithio mewn camp. A cofio mynd efo bobl wahanol iawn dros y byd, cael profiadau anhygoel. A dod yn ôl adra i Eglwys Noffa yn Gaernarfon lle o'n i'n eilo, llawn brwdfrydedd. Llawn excitement ac eisiau dweud wrth pawb am gymuned Cristnogol newydd yma. Ond dwi'n meddwl un peth oedd newid yn mywyd i oedd cael mynd a bod yn rhan o'r rhaglen training mission Tyn. A o'n i'n 21 oed yn mynd o Gymru fach i India ac i Affrica. Criw ohonyn ni yn Gweinidog, yn gweithio, yn cenhadu, yn dysgu am genhadaeth, yn cydfyw, cydaroli, yn mwynhau, yn chwerthin ac yn crio ar ôl diwedd, ac yn amser nath newid y mywyd yn wlad. O'n i'n allan ar training mission efo Ogwr, lle roeddwn ni yn India, enghraifft mewn gwasanaeth adeiladu Eglwys Newydd ac sefydlu Eglwys Newydd
A dyma yna blant bach yn data i a dweud faint o bwysi ydych chi'n agor yn Nghymru i bob wythnos. O rhaid i fod yn onas a dweud bod prin iawn ydym ni yn agor eglwysi yng Nghymru yn hytrach gyda ni cael nhw. Ac ymateb y plant ar y gyna i ni oedd bod yn pan ydych chi'n rhannu yn ymwneud da gyda'r pobl chi'ch hunan. Ac yn yr adag yna, yn y foment yna, o'n teimlo galod i'r ddrom Nghymru a ddim i'r Gweinidog. A dwi'n credu wirden yn Gorffennaf wedi anfon yn cenadwy, ond drwy ecoen cyfer y Gynadau Ffrideion, wirden i bellach yn rhannu adnoddau. Partly, I think the significance of CWM is to enable those conversations to happen, to have partners of mission, to have other forms of encounter that enable people in a local context to say, well, look at things. Firstly, we're not alone. So however concerned people may feel about the church in Wales, its various manifestations, that you're not alone. There are people praying for you in other contexts. So people are willing to come and share their insights. We also provide opportunities for member churches here to go to consultations in other parts of the world. And again, that's very much about fostering partnership, fostering relationships, having insights, learn from each other, but even something as simple as praying for each other. Byddwn i'n ei gwneud chi yn y bythefnos o. Lle ni'n cael wrth ymweld â'i gweithdau nhw, ac â'i cynnyddau nhw, ac â'i cynnyddawyd nhw, lle ni yn cael ymwyddo, i ni yn cael ymherio, ma'n ddiogelion ni'n cael ei ymestyn, i ni yn gweld golygfeydd yn hynny, ddim yn cael ei gweld nhw o ddydd i ddydd, i ni yn yr un modd yn cael rannu am nhw, a pwythau yn gwerthfawrogi cyfraniad ni yn unig cyfraniad nhw. Nawr, os soniwch chi nawr am unrhyw ddysnogaeth na rwy'n ei ddydd a phradnereithau hyn, neu tebyg nhw mewn enwadau eraill, wel, ddysnogaeth actifau iawn yn wahanol chi. So I think for the local people in the local chapels here in Wales, I would say that what we're trying to do with CWM is to help them to remember they are part of a bigger family. And a family cares and loves you. And we hope that you care and love other members of that family as well. Lia chydig o flas felly ar yr hyn mae Cyngor Genhadaeth Fydeian yn ei wneud a yn cysylltiad ni a hi. Ydych chi wedi barhau yn y naddoliad drwy ganu yn yr 816. 816. Cofia'r ymddiwynog nefol dad, wiriennau lles a thyrus deis dad, sy'n llusgo byw yng nghysgod bedd ac angen hythu ei gwedd, ac yn y blaen am i'r 816.
Yng nghanadledd Ecwem yn Nyrban yn Affrica llynaf, mi roedd na ddatganiad, sawl ddatganiad mewn gwirionedd. Ond un ohonyn nhw gan bobl ifanc Ecwem, lle o'na un cynrychioli o bob eglwys felly yn cynrychioli ni. Ac gyda'i gilydd mi wnaethon nhw gyflwyno datganiad y pethau oedd yn pwyso'n drwm ar eu calonnau meddyliau. Ac i ni, o'n i'n gweld y datganiad yma'n debyg iawn i neges heddwch ac ymwellus da yr urdd mewn gwirionedd, lle mae yna griw o bobl ifanc yn dod at ei gilydd i ddirnad yr hyn sydd yn ei poeni nhw, mae sydd ar eu calonnau meddyliol nhw. A dwi jyst am ddarllen ychydig o sylwadau o'r datganiad yna. Dwi'n mynd i ddarllen y datganiad i gyd, ond jyst rhai o pethau y codwyd. Rydyn ni a bobl ifanc, meddwl nhw, wrth ganfod arwyddion yr amseroedd yn sylwi ar lawar o faterion pwysig ac sy'n pwyso'n drwm. Y tri mwyaf, meddwl nhw, ydy difaterwch tuag at grefydd ymhlith pobl ifanc, anghydraddoldeb ac argyfwng yr hinsawdd. Ac dwi jyst am sôn ychydig gan y tri yna, difaterwch tuag at grefydd yn gyntaf, lle mae'r pobl ifanc yn deud bod pobl ifanc bellach yn lle credu yn yw neu beidio a chredu yn yw. Mae'r rhan mwyaf o'n cenhedlaeth ni yn dewis peidio malio nair ffordd neu'r llall yna. Gyda difaterwch tuag at grefydd felly. Ac roedd hynny'n poeni y bobl ifanc Ecwem yn fawr gan golli'r ystyr a roddir trwy Grist. Y canlyniad yw argyfwng iechyd meddwl cynhyddol ymhlith pobl ifanc y byd, sy'n gorfod delio â ffordd hollol newydd o fyw'n gymdeithasol, boed trwy'r we gan arwain at bryder, unigrwydd ac iselder. Felly oedd hwnna un peth oedd yn pwyso yn drwm ar y bobl ifanc. Anghydraddoldeb wedyn, mae anghydraddoldeb i deian, mae angen i fynd i'r afel lan. Mae cynnydd yn y gwahaniaeth rhwng y cyfoethog a'r tlawd. Mae'r anghydraddoldeb hwn yn amlygu'n wahanol ym mhob rhanbarth. Ac o fewn Ecwem, wrth gwrs, mae gennym ni 6 rhanbarth. Ac mi rydyn ni yn rhanbarth Ewrop yn fan hyn. Ac mae Ecwem bellach yn 36 o enwadau ar draws y byd. Ond mae pob rhanbarth yn delio gyda'r pethau mewn ffordd wahanol. Yna bethau sydd yn gyffredin hefyd yn y rhanbarthau. Ond gwelir anghyfiawnder ledled y byd gyda digartrefedd, ffoduriaid yn benodol, y rhai sydd wedi hymylu, y tlawd, a'r rhai sydd wedi i gorthrymu. Hefyd, nid oes lle, meddyn nhw, i xenophobia, i hiliaeth, rhywiaeth a systema gormes eraill sydd yn gwadu bywyd yn ein cymdeithas na'n heglwys. Ond maent yn gyffredin serch hynny. Ac yna y newid hinsawdd yn ei datganiad nhw. Ac maen nhw'n dweud bod hyn, mae newid hinsawdd yn dangos ei hun fwyaf yn y diriliad amgylcheddol yn rhanbarth y môr tawel wrth gwrs yn y Pasiffic ei hun, lle mae trwch o eglwysi Ecwem bellach. Mae yna fwy o eglwysi yn y Pasiffic na sy'n yn mhob rhanbarth arall. Ond nhw sydd yn gweld y newid mwyaf felly. A rydyn ni gyd yn cael yn dysgu i ymladd yn erbyn newid hinsawdd, a mae'r rhan fwyaf o'r byd yn gwybod bod argyfwng hinsawdd fodd bynnag, bod na argyfwng hinsawdd fodd bynnag, a oes unrhyw beth sylweddol yn cael ei wneud i frwydro yn erbyn hyn.
Dim digon gan lywodraethau pwerus, meddwl nhw, ond hefyd dim digon gan ein heglisi. Ar y llwybrau personol, byddwn ni'r ifanc yn byw i brofi'r argyfwng fforduriaid gan y bydd dros biliwn o bobl yn byw mewn lle mae'n amhosibl iddyn nhw fyw oherwydd newid hinsawdd. Ac mae hwn nath yn haro i, pan byddwn ni eich oedran chi, bydd y byd yn hollol wahanol i sut mae o nawr. Heb unrhyw newidiadau, bydd yn waith, ond gyda'ch arweiniad chi, gallwn adeiladu byd a all gynnal cenedlaethau'r dyfodol. Ac yn dilyn hynny wedyn oedd nhw galwad i weithredu, ac Charles sydd yma i bob un oedd yn bresennol i ddod yn ôl i'w heglisi hynna ac i adrodd ac i rannu'r datganiad yma o'r bethau sy'n wir yn poeni yn pobl ifanc. Mae gan i gyfle i weddio rwan ar gweddi wedi baratoi gan y cwem sydd yma, a dwi'n hynod ddiolchgar i Robin Samuel sydd wedi mynd ati i gyfieithu'r weddi yma ar yn cyfar ni. Felly gadwch chi ni weddi. Dduw gras a phrigaredd, Dduw o'r flaen gyda chalonnau'n llawn gobaith a ffydd, gan gyflwyno ein gweddiau dros y byd. Ceisiwn heddwch i'r holl genhedloedd sydd yn nghanol y rhyfel a'r gwrthdaro. Bydded i'ch dangnefedd byd rechu a throi terfyn ar drais a thefnus. Rhoddech uned a dealltwriaeth i arweinwyr y genhedloedd mwyn iddynt lywodraethu gyda uniondeb a chyfiawnder. Trwy dysryd caniatâd i degwch a chydraddoldeb fod yn sylfaen i fywyd pob cymdeithas. Cryfhau economia'r gwledydd sy'n ymrafel a thlodi, caniatâd iddynt brofi twf a sefydlogrwydd economaidd. Amddiffyn y clawd a'r bregus ym mhob gwlad oedd. Bydd yn noddfa ac yn nerth iddynt mewn adegau o angen. Bydded terfyn ar lygredd ac anghyfiawnder mewn llywodraethau, a chod arweinwyr fydd yn llywodraethu gyda gynniondeb a ffant. Caniatâd i neges degariad gyrraedd pob cornel o'r dde, a bydded i wallu traws ffurfiol ddod â bywyd ar ei ora i bawb. Amddiffyn pob un sy'n lledaenud air mewn mannau peryglus, cadw hwyn ddiogel, a dyro iddynt dynawdd a'r adnoddau fydd yn grymuso i Gweinidogaeth. Gweddiwn am adnewyddiad ysbrydol ar draws y gwledydd a phobl yn troi atat i geisio gobaith ac iachawdwriaeth. Iachar haniadau yn y gwledydd sydd wedi rhwygo gan gasineb a hiliaeth a bydded i bawb brofi cymod ac undod. Gweddiwn y caiff plant sy'n byd dyddi. Dyfu fyny mewn heddwch a diogelwch, gyda mynediad llawn i addysg a chyfle i brofi'r rhyddid cyflawn. Dyro iechyd i'r gwledydd sydd wedi diwrodi gan afiechyd a newyn, a rho gymorth ac adferiad i bawb sy'n mewn angen. Helpa gwledydd y byd i gydweithio i warchod ein hadnoddau naturiol a sicrhau iechyd gan gorffennaf. Trwy dysgu glân, helpa ni ofalu'n well am dyddiau. Dduw'r creol. Bydded i'r gwledydd sy'n dioddef y sychder brofi'r glawodydd fydd yn adnewyddu'r tir ac yn cwrdd ag anghenion y bobl. Ymddiriedwn yn dy allu a thras, yn sicr dy fod yn gwrando ar ein gwyddiau a dy fod ar waith yn ein. Yn enw Iesu Grist, ein harglwydd, a'n dysgodd i weddio i ddweud gyda'n chi. Ein tad, o'r ymwyd sy'n yn eglwyd, sancteiddiau'r dyn, dyled y deyrnas, dyled y llys, megis yn y nefyd, felly arwyddiad hefyd.
Dyro i ni heddiw yn barddefnyddio, a maddau i ni yn intellectio, fel y mae minnau intellectwyr, ac nac arwain i ni profetigaeth, eithyr gwared i'r hartwg, gan eseiddo ti o deyrnas, a'r nerth, a'r gwyddoniant, yn oes yn ystod. Amen. Mae gadwch chi ni ganu yn rhif 862 862. Dragwyddol Dduw sy'n dar holl deulu'r llawr, erglyw ein cri yn ein cyfynder mawr. Y nos sy'n hadfyd troi'n weled gwawr, dy heddwch di. Ac yn y blaen 862.
Mae Cwem yn hatgoffa na diw genhadaeth yn ymwneud â thra arwyliaeth, rheolaeth, na hiliannu o'r byd i'r gawr. Mae genhadaeth yn ymwneud â'r rhyddid, cyfiawnder a nerth diw yn torri mewn i fywydau cyffredin mewn ffyrdd anghyffredin. Ac i'r sgwrs hwnna, mae'r Efengyl heddiw yn cyflwyno i ni olygfa domestig mewn gwirionedd yn dydy, 2 chwaer, pryd o fwyd, gwestai. Ond beidiwn a gael yn twyllio, mae'r foment dawel yma yn 10 hefyd yn chwyldroadol, yn radical yn dydy. Mae'n datgelu grym sydd yn tarfu ar anghyfiawnder. Gyda chlefyddau, na llefaru, ond gyda distawrwydd, gyda llonyddwch. Ac unigolyn a ddewisod eistedd wrth yr oed Iesu. A ddewis eistedd pan ddywedodd gymdeithas wrthi am sefyll a gwasanaethu. Y Martha a grym y byd gyntaf. A Martha yn cynrychioli'r diffiniad y byd o rym. Gynhyrchiant, perfformiad, pwysa, prysurdeb. A Martha, wrth gwrs, dyna mae hi'n gwneud yn rhedeg yn paratoi. Mae'r llafur yma yn disgwyliedig yn y cyfnod yma, hyd yn oed yn angenrheidiol yn nherma diwylliannol. Ac mae hi'n cyflawni ei rôl fel rhywun sydd yn estyn croeso, fel rhywun sydd yn gweinyddu hefyd. Ond mae hi wedi blino ymlaen dydy. Mae hi wedi gorwytho. Ac ydyn ni'n gwybod beth ydy cael yn gorwytho yn dydyn. Ac yn Sion, mae hi'n ffrwydro yn dydyn. Mae hi'n ffrwydro. Arglwydd, ond wyt ti'n poeni. Mi ofynis i'r cwestiwn yna, wythnos diwetha pan oedden ni sôn am Sul y Môr. Oherwydd mae'n gwestiwn sydd yn deillio o anghyfiawnder. Dyn ni'n clywed hynny ym Palestina, mewn gwersyllioedd ffoaduriaid, mewn cartrefi sydd wedi rhwygo gan glodi, ond wyt ti'n poeni. A dyma oedden ni'n sôn amdano fel wythnos diwetha gyda Sul y Môr. Lle roedd y disgyblion yn gofyn i Iesu, ond wyt ti'n poeni ynde, bod ni'n hanol y storm. A mae'r cwestiwn Martha yn gyrru o dan bwysa system sydd yn elwa ar ei ffrysurdeb. Ac yn y byd heddiw gall llawer o eglwysi gyda'r bwriad gorau ymddwyn fel Martha. Wedi dal mewn rhaglenni i bendraw, polisïau a chynlluniau gweithredu, tra'n anghofio'r gwahoddiad dyfnach gan Grist, i eistedd ac i gael traws newydd. Ac yna Mair yn torri'r drefn ydy. Mae Mair yn meiddio torri'r bwyd yma hyn. Mae'n dewis rhywbeth gwahanol. Mae'n dewis stopio. Ac wrth stopio, mae'n gwrthwynebu mewn gwirionedd. Mae'n gwrthwynebu'r system. Ac wrth eistedd, mae'n adennill ei lle. Wrth wrando, mae'n cymryd rhan mewn math wahanol o rei. Mae Mair wedi dewis y rhan well medda Iesu ynde. Mae'r groi yn awgrymu mae Mair wedi dewis y rhan orau felly, y rhan sydd yn rhoi bywyd.
Nid am fod gwaith a phrysurdeb yn anghywir, ond am fod bod yn dod cyn gwneud, a presenoldeb yn dod cyn gynhyrchiad. Ond dyna'r amhaniaeth o wrthwynebiad ynddo. Mewn byd lle diwedi wrth bobl mai yn eu cynnyrch neu yn eu defnyddioldeb mai gwerth, a gweithred syml mawr o roi sylw yn ddarn o rym sy'n siaws neu. Mae hi'n gwrthod cael ei ddiffinio gan ei rwy. Mae hi'n adennill ei hunaniaeth fel disgybl, ac mae Iesu yn ei hamddiffyn. Pan yn meddwl am genhadaeth ECWM, mae rhywbeth fydda ECWM yn dweud yn rhywbeth sy'n cael ei alw'n misio Dei, cenhadaeth Duw o gyfiawnder a bywyd ynddo. Ond sut gallwn gymryd rhan yn cenhadaeth Duw pan mae'r byd yn brifo? Wel, yn union, pan mae'r byd yn brifo, mae angen i ni gymryd rhan yn cenhadaeth Duw fwyaf ynddo. Nid drwy rithro i drwsio, nid drwy ail gyrreu modelau o genhadaeth, ond drwy arafu i wrando yn hwn a gadael i'r ysbryd dorri ein disgwyliadau. Sawl tro dwi wedi eistedd mewn cyfarfod unai o'r bwrdd neu gynhadledd ac yn eistedd ochr yn ochr a rhywun sydd o wlad gwahanol, o wlad arall. Ac nad ydy'r sgyrsiau sydd rhyngddo fi a'r person arall yn cael ei gofnodi gan ECWM neu'n rhan o ddeunydd ECWM, dwi'n dod i wybod amdan y wlad mae o yn dod ohono. Amdan i genhadaeth o'n lleol yn lle bynnag mae o'n dod. Ac yn benodol dwi wedi sôn amdano o'r blaen, bachgen o mai yma, rhyfel cartref adran wrth gwrs yn ei wlad o'i hun. Ac roedd o'n rhannu hefo fi y ffordd oedd rhyfel ar stepan i ddrws o'n. A'r ffordd oedd yr eglwys wedi gorfod troi yn glinic yn ystod y cyfnod yna. Mae straeon fela da ni'n rhannu yn rhannu ac yn ysgwyddo baich yn gilydd. Ond mae ECWM yn ynherio ni. Yn ynherio ni, nid yn unig ein systema, ond yn heneidiau ni hyn. I dadlysgu patryma ymerodraethol yma. Ymdrech bryderus Martha a dysgu yn hytrach o ddelder mair i oedi. Dyma'r grym sy'n trawsnewid, grym i ail ddychmygu ein cymunedau, grym i glywed straeon o'r cyfnod, grym i ddweud na wrth systema sydd yn blino ac yn exploitio, grym i eistedd mewn distawrwydd anghyfforddus a gadael yr ysbryd lyfau. Ac yma mae galwad yr eglwys yma. Dydy'r stori yma, dydy'r hanes yma, ddim yn ymwneud â dewis myfyrdod dros weithredu. Mae'n ymwneud â amseru ac ysgogiad. Mae gweithredu heb sylw yn arwain athlosi allan. Ond mae cenhadaeth heb blynydwch yn peryglu ailadrodd systema ymerodraethol y gystal. Felly mae Iesu'n dweud wrth yr eglwys heddiw, tyrd, eistedd, gwrando ynddo. I ni adael i'r presenoldeb hwnnw ein trawsnewid, cyn i ni geisio trawsnewid ydy. A pham godwn o draed Iesu, byddwn yn gwneud hynny. Nid gyda phryder, ond gyda'r awdurdod, nid gyda bai, ond gyda gras. Nid wedi blino, ond a nerth sydd i'w wreiddio yn ddwfn yn ysbryd.
hyfryd golygfa ddywestig dawel niw lig 10 y fan hyn. Ond yn hytrach yr lle llonydd sanctaidd hyn. Mae'n atgoffa mae'r peth pwysicaf a peth mwyaf radical y gallwn ni wneud mewn byd o brysurdeb yw rhoi sylw i Iesu Grist, i stopio, i wrando, i ddewis yr hanglau. Dyma ddechrau gwir draws ni. Mae'r agwedd hon dwylo agored a chalonau hon sy'n tanio cenhadaeth eich wan yn ogystal a galwad yr Eglwys. Boed i ni ddewis y grym hwn sy'n traws ni. Mwyn i enw. Gen i fan hyn yn rhan o'r deunydd egwen ymrwymiad i bywyd cadarnhaol, ac dwi am ddarllen hwn cyn i mi droi at yn heminoleg. Ymrwymiad i bywyd cadarnhaol. Credwn mae cenhadaeth Duw ar gyfer i fi yw i ddwyn bywyd a hwnnw'n fywyd ar ei orau. Credwn bod gan y Duw cenhadol eglwys i weithio dros atgyfodiad ac adferiad gan adnewyddu pob peth. Credwn bod y bartneriaeth hon ei bwysig cenhadol yn derbyn grym gan ysbryd Duw ar gyfer gwaith o draws ffurfio. Credwn bod had trawsffurfiad eisoes wedi blannu ac fe welir ffrwyth cariad Duw ar gyfer yr ydym yn ymrwymo i weithio gyda'n gilydd i drawsffurfio grymoedd y deyrnas hon mwyn y deyrnas dragwydd. Mawn fo i Dduw a fi, Dduw marw ac sy'n byw drachau. Bydded yn ei gynnig rhagwlant o bywyd ar ei orau yn y byd. Halleluia. Amen. O gadwch i ni droi at yn hemyn olaf, sef yn rhif 870 ag 871. A pan yn sôn am undod, mae'n siŵr does un yn well na'r emyn yma sy'n dod yn anthem o bosib i'r Cymru. Dyrod y gariad yn clynu, y gariad fyddon ni'n plith. Dyrod y gariad i Gymru benithion gwasgar fel gwydd. Dis i ni ddeall o'r newydd, holl ystyr cariad at fel. Dyrod y gariad yn clynu, dy gariad di. Ac yn y blaen, 870 ac 1. Come
yn newyddion da i'r greadigaeth gyfan. Awn allan i'r byd i garu, i wasanaethu, i gadarnhau, i rymuso, i weithio dros gyfiawnder a'r hyfan. Y bydded Iesu Grist ein gwaredwr a'r ysbryd glân ein harweinydd, aros gyda ni yn awr a hyd byth. Amen.